He whakamāori i ētahi o ngā waiata Pākehā i rongo ai rāua i a rāua e tipu ake ana. Koira te kaupapa o te kōpae waiata hou a Peter Rangiwai rāua ko Hōhepa McDougall e whakarewahia ake nei ki te ao hei whakanui i Te Wiki o te Reo Māori ka taha. Ngā ringa tīkaka, kei pupuri au. Ko te kīhini tonu o te kāinga o Pita te wāhi i titohia ai e rāua ko Hōhepa ngā waiata mō tā rāua kōpae. Arā, kai konā au e noho ana, ka waiata mai taku hoa, ka, ka, ka whakamāoritia ahau te, te rārangi tuatahi, ka tiro mai taku hoa, oh, pai tērā, ā, haere tonu, haere tonu, ha, hāwhe hāora ki muri, kua oti i a māua te, te whakamāori i te waiata nei. He take anō i whakapiri ai ngā tokorua nei ki te hanga i tā rāua kōpae. Ka koa māua i tā māua mahi, ka kī taku hoa, koinei he mahi hai whakapakari i tōku reo, kai te kite au, i te wā i noho tāua ki te hanga i te waiata nei, Kua, kua pakari ake taku reo. Heoi, i naianei. Hei whakatinana i wā rāua mahi, ka huri te kei o tō rāua waka ki Te Māngai Pāho mō te pūtea tautoko. Kātahi ka tīkina atu ētahi o ngā kaipuoro Māori hei whakamau i wā rāua waiata ki runga o te kōpae. Te Wiki o te Reo Māori, āe, ka whakaputaina te, te kōpae i tēnei wiki, um, he, he mea tino mīharo tēnā ki a mātou katoa. I'm not that fluent in speaking Māori but I can sing Māori. 10 ngā waiata kei runga o te kōpae Tipi Haere Te Reo. Kia pai ai taku whakatikatika pirangi, oi, ai, ai. Joe Glenn, Te Karere.